country and tell mi fi come beat her bloodclaat wid di machine. Yuh forgot? Wid di likkle bwoy inna di house when rain a fall. So when yuh come beat her likkle while? Oh, mi? Yeah. Mi? When yuh come beat her likkle while? Oh, mi, and a yuh she come to, a nuh mi she come to. A nuh mi she come to. A yuh she come to. Mi nuh see her months. Mi nuh see her, yuh know. Business wid dat. Naked. Yes. And put him pon di bed. Yeah. I have di nipple inna mi mouth. Yeah. And it wet him skin. Yeah. So him come quick. So mi seh, "My youth, get up back, yuh know, if mi lick yuh down back, yuh know." Bumboclaat. Yeah, 'cause yuh know. Come up back. Tell him what yuh want, yuh tell him seh yuh haffi do what? Yuh haffi mek mi come. Oh, is a war inna di house. Tell dem that. Not possible. Mi lick mi pickney pon down back. Party do what? No left that. Left what? No, yuh nuh seh. Weh yuh tell mi go, mi a go do what? Nuff what? Nuff what? Yuh cyaan violate di man over and gyal weh bring, my youth, and baby mother. Weh bumboclaat yuh a do? Go and go breed a gyal and a baby mother down a gully pussy. No, sue mi, yuh never bloodclaat come, pussy. Sue mi, yuh never come, pussy. Yuh suck yuhself, yuh behave like mi. Yuh behave like mi, bwoy. Weh yuh mean mi a behave? Weh yuh mean start mi a behave? Right now, behave mi a behave. And go and watch. Right now, watch mi a go behave. Yeah, go and go behave. Yeah, go and go behave. And go and go watch. Oh. Yo, charge it. Yo, Jeremy, I give yuh a location. Where's the cuz? Man come here and seh, ah, kind of something. So we can't give. Ah! Hey, bwoy, Jerry, how yuh do, dog? Dat mi a tell yuh, nuh come here wid dem argument. Dog, yuh a waste man. Babylon. I see. Yuh informer. Brother, yuh a waste man, dog. Come here wid camera for mi. Dog. Yuh a waste man. Bloodclaat mad. Wait for it. Yes. What that mean? L O L O L. How yuh pronounce it? Eh? And the L silent? Eh? Oh. Oh. It nuh well silent. Eh? But it can silent. It can silent. But it nuh well. I go, I go. Oh. Eh? L O L? Oh. Eh? Yeah, what that a seh? L O L? What it seh? Oh. What? Oh. What L O L mean? Oh. Well, what silent it like? Yuh tongue haffi move fi just believe like yuh call it L. Oh. Law. L O L? Law. Chiney, yeah, from bloodclaat, mi just hold a, last time mi hold a di Chiney gyal, mi just seh, "Hey, I come for fucking money. You out of your fucking life, all the money, which one already?" Yeah, "Oh, you wanna kill me?" Mi seh, "Oh, I kill you, motherfucker. If I don't get the money." So yeah, now. No, I don't have any money. It's when mi hold on pon him ears ring. Mi nuh even know which part di bloodclaat back deh. All right now, yuh think a joking thing. Mi nuh even know where bloodclaat back deh, 'cause he pop off. All piece a him ears gone. Mi nuh even know where bloodclaat gone. Rehab Choppa interview. Yo, so tell mi wah gwaan. Yuh waan go back a foreign? Basically, wah gwaan. Where your paper is? You have your passport still with you? Well, you have to talk to the government. You don't have your passport? No. Who dem tek it away? Maybe. Yuh fi know, man, when yuh come to custom, dem tek it. Because I tell dem seh mi nuh have no citizenship in the country, 'cause mi come from the country, yuh know. Where yuh come from? Mi nuh know that, I tell dem. No, no problem then, man. Yuh cyaan tell mi, yuh cyaan seh nothing more, man. I tell dem fi send back a country. So where yuh come from? So where yuh send dem back? Send dem back, because we deployed by Russia, so dem fi send dem back. Russia? Yuh deployed by Russia? Yuh talk to everybody here, my brother, 'cause Russia fight a war now, yuh know. Oh. But yuh don't know nothing fi do with Russia, yuh know, my brother. Jamaican people, unu nuh mek di snail dem go to waste. 'Cause snail a sell a foreign. How much fi snail? Bout $8 fi snail, see deh? Unu cyaan mek di snail dem go to waste. Unu ketch dem, bag dem and ship dem go a foreign, let dem nyam dem. Right. Rassclaat. How much money wi can mek, Jamaicans? Unu send di snail dem come yah, man. See it deh? Look how oxtail dear inna foreign. Much piece inna it? Five piece a oxtail fi $25. $2,000, $20. See dat? Look. Chicken liver, $6. Gizzard, $6. Lord a God. Yeah? Cyaan pull back. 31 a long down, it a fi step like a wah. Mi deal wid di young girl dem at a 32 a fi di shitty mek fertilizer. 33 a big pussy, big bwoy living. 34 a baby come from champion bubble. 35 a di ting weh young bwoy lust over. 36 a old lady coulda be mi granny. When mi touch 37, seh dat a cash a root. When mi touch 38, mi a di gyal dem date. Mi touch 39, a mi a di gyal dem a wine. When mi touch 40, mi just start it. When mi touch 41, a so mi really done. When mi touch 42, dem a bend up on a stool. When mi touch 43, seh dat a mi degree. When mi touch 44, mi gone a El Salvador. When mi touch 45, mi keep dem alive. When mi touch 46, yuh know mi fit, fit, fit. Mi touch 47, mi pass through heaven. When mi touch 48, mi gone through dem gate. When mi touch 49, a mi a di gyal dem a. And when mi touch 50, mi deh pon mi under 50. And so dem know seh dat a mi name pretty. Mi touch 51, a life sentence. When mi touch 52, gyal a bend up on a stool. Mi touch 53, mi pass di degree. Mi touch 54, di gyal dem turn whore. Mi touch 55, mi a di gyal dem alive. When mi touch 56, yuh know mi fit, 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 fit. Record, yuh know. Tell all a di backdoor people dem weh like to endorse backdoor argument, love di backdoor attraction, go to where di backdoor peoples are, work wid dem in di backdoor. They are their backdoor cesspool truck. Drive in, set up unu face, mek di backdoor use up whatever use up inna unu face, and lef from over yah so, 'cause straight gyalis over yah. Amen. Mister Ricky. Yes. Sometimes, no, I don't want to be that guy. Yeah, give me rosy, no. Yes. Hey, all right, sir. No, thank you so much. The writer said, the writer said, no, get a rosy. Where the God? Hey, Holy Ghost. Hallelujah. When I live a life, when sun go down, when sun go bury me tomorrow, mi can't get it. Yes. Yes. Mi want to know. Top up the cream people a God. Don't get a roses after I'm gone. Yes. Job said, man that born of a woman. Yes. 4 days. Yes. And full of trouble. Everywhere you go. Oh, God Almighty. Everywhere you go, trouble. Top up his screen, people, pastor, people. We need a word. If you don't believe God, you will dead. Top up the screen, my brother and sister. For Bishop Ricky Dyer. I am giving you a warning. A new day is coming. Sometime when you don't live a life, come on, woman. Body run. Chiney man, let me tell you bloodclaat something to the dragon. Oh, you, when Michael Manley come, you a run go weh seh communist a come. I is a communist for a long time, and you is a workaholic. To the dragon, Chiney man, you mi a chat to. You can't go round me. I was some long ago. My father, a army man, serve under Queen Elizabeth, seh, him teach me about World War Two. You know about World War One. This bloodclaat terrorist. You never cuss bad word? Come from 1904. And you resurrect it, Trump. And the world economy a run down. But, hey, the world economy. Stop mocking, you know mi a talk. A lose some 60 trillion a day. Baby clothes gone up. Hey, hold on, mi nuh done talk yet. Hold on. You see, the manufacturer and distributor, dem not going hold this 10%. It mean the consumer going fi. You say, go, let me read that. You nuh haffi behave like that. Calm down. Upset. Nobody upset. I'm upset. Upset. Mi a politician, you know. Mi a socialist the whole wide world. Calm down now, nobody cry, you know. Wah cry? No. Are you a cry cry? Mi look like cry cry to you? This terrorist thing, yeah. Where everybody go and pay 10%. And some people a pay 148% right throughout the world. 4 year can build back the world economy. America a run, everybody a run. All come and look a carpenter work. Him employ three man. Him haffi buy lumber. The boy, the man seh, "Boy, mi haffi go shut down this thing, you know, because mi can't pay my worker 10% pon di sitten dem, and some people a pay 45%. China a pay 10%. Now people run gone up. Let mi tell yuh something. Di manufacturer and di distributor not going hold it. It's me, di consumer. So mi a talk as a consumer. Right now, baby matty, Pampers raise, everything raise fi baby. So, di gyal dem, mi birth rate low, dem nah go have pickney. Because people pickney pon Alaska. Mi waan know Donald Trump. If 4 years. Why yuh a gi him up fi Mother's Day? Can be, mi nuh, stop chat bout Mother's Day, no, man. Mi a talk to people dem. 4 year, a 4 year yuh have, yuh know. Dat can build back USA, inna America economy. After mi a lose all nuff trillions a day. Stock market, know di whole a dem, di world economy. Mi losing. Di rich man weh I have, weh name Elon Musk or some fuck, him build electric car. And him seh a 71% come off a di electric car. 71% dem dropping off a electric car. Him have some robot. So when yuh mek a bag a robot and people nah work, robot tek work. How yuh go pay mortgage? How yuh go pay light? How yuh go pay water? But yuh nuh pay dem deh, Jerry. But dem, hey, but mi a talk. Sorry. Talk to mi. Sorry, sorry. Dictator fanatic. Hey, Trump seh two word weh mi really like, yuh know. Dem a dictate to mi. Dem a dictator fanatic. Mi like dat word weh Trump teach mi. And now mi like what Trump seh again. Mi like some a him words dem. Mi like some a Trump words dem. Unu better sort it. So Jerry, so why yuh have Ah, yuh chat to di people dem. No, mi just a ask yuh some, that's something mi a Dem mi a feel as a consumer 10% buy. Everything mi a buy in America 10%. Everything mi a sell at 10%. But yuh nah buy nothing. How yuh mean mi nah buy nothing? Dem want mi go a shop. Hey, come, yuh know, wait. Hey, everything raise in Jamaica. Everything raise. 100 and more 1 day or 2 day. Everything raise. Di 10% start to lick mi. But yuh know, yuh seh Jerry, yuh nuh pay rent. How yuh a tell dem? Hey, yuh come pon dis, come clown mi out in again. Yuh want mi lick yuh down wid something? No, yuh damn. Oh, hey, yo. Let mi tell yuh something, mi nuh have no time fi di clowning ting. Bob Marley seh think positive. And him seh, mental slave, forgot bout it. Yuh wasn't no slave. A yuh ancestor. So a Bob Marley, di king of reggae. Mi feel like people like yuh. Mi feel like people like yuh now. A Bob Marley teach mi. Mi grow wid Bob Marley. A Kingston 30. No, mi just a seh. Mi nuh waan hear no negative ting. A nuh negative, Jerry, yuh nuh pay rent, right? Mortgage. Jerry, yuh pay. Something wrong wid dis bloodclaat here. Something fi kill it, yuh know. A government house, mi a pay mortgage. National Housing Corp, yuh know. Hey, when mi nah pay mi bills dem, mi start to stress out and worry, yuh know. Mi beat up people if dem chat fucking inna mi head. Mi nuh pay no mortgage about from December, from November, mi nuh pay no mortgage 'cause mi cyaan get bloodclaat money. Dem want mi look like Pazard and Trump. Jamaica black people, squalor, and mi live inna squalor. Di whole a East a burn down. Fletcher's Land a burn down. Hold on, man. Come out a dis one, 'cause yuh nuh know weh yuh a chat, yuh nuh know nothing. East. Frighten weh deh. Brick house inna East a go back to crack. Di man dem a burn down dat. Fletcher's Land get burn down, yuh know. Di house dem old. Dem come from country, live inna di house, dem cyaan buy no material. So dem nah get no work a country. And mi city, mi city is a squalor. Mi city, Kingston capital, Kingston, Kingston. Mi, every day mi see di TV, mi seh, bloodclaat. A so, a go back to Kirk Street. Some back fist, a bare white fellow come out and dem, you what? When mi a back fist inna bed, and nobody nuh watch mi. Eh. Just back mi fist and bare white fellow drip pon di floor. Eh? Drip pon di floor, man. How yuh feel when yuh do it? Eh? How yuh feel when yuh do it? Awesome. Tony, remember seh van straight, yuh know, di barrel nuh straight, yuh know. Yuh know, mi run di van, yuh know, mi run di barrel inna di van, yuh know. But Tony, di van, Tony, Tony, di barrel nuh insured. Di barrel nuh, di barrel nuh, di barrel nuh insured, di van insured. So yuh chat too pussyclaat. Yuh cyaan tell di man how fi use di road. Hey, yuh one bloodclaat. Hey, mi think it nuh fi yuh, my bloodclaat, yuh know. Mi a go suck yuh man cock and go. Watch out, watch out, watch out. Green Lizard seh she sell to gold. Green! Green Lizard! Green! Green! Green Lizard! Green. Peter, Peter put yuh on Sunday. Bumboclaat! Him go sell two gold. Green. Inna yuh green dress. Yuh like green? Go bed, go bed. Green. Yuh bun coke now. Go in now. Yo, mi a go seh den. Dat one yah name. Go buy di cash out, mi get it out. Sir. Mi a go seh den, one a duppy man mi call dat Vampire. And two a batty bwoy dem a Ace Carrier. And three a fi di attacker from dem fi go in. Den four a fi di blood dem run inna mi structure. Now five a fi thief and mi call dem robber. And six a fi di strong and weightlifter. But a seven fi di pork, nuh nyam by Rasta. And a eight a fi di belly weh yuh coming out. Now nine a fi di cow weh deh inna di pasture. And 10 a small house weh small man living. And 11, Lord God, dat dragon bwoy, sir. And 12, Lord God, dat I man culture. 13 a policeman, mi call dem officer. 14 a fi yuh mouth words coming out. 15 a fi di weak, no dem cyaan stronger. 16 a young gyal, no champion bubble. 17 a Chinese man from over China. 18, Lord God, a mi seh dat a doctor. 19 a money and we call dat silver. 20 a fi di sick, well, it down pon di stretcher. 21 a bad gyal weh down a Pearl Harbor. 22 a fi di nurse dem work wid di doctor. 23 no black man from Jamaica. 24 a water weh run inna river. 25 a fi di crowd weh come a dancehall higher. 26 a white man from in America. 27, Lord God, seh dat a fire. Seh dat di likkle ting it out by water. 28 a fowl meat and dat a Sunday dinner. 29 a parson, we call dem preacher. And 30, yes, dat was a rum drinker. 30. Yeah, mek dem know, yeah. Dem a eat junk food, that's why. Yeah, junk food. Kentucky, Burger King, Island Grill. But yuh cock up and put on di fat. Hold on pon di bed and hold on tight. Di hood inna yuh clothes. Yeah, yuh mean? And yuh a big one fuck man is di cocky. Some man have some long with this, man. Some man have some long donkey cock. Climb up on anything, eh? Yeah, man, dem a climb up on it, yuh know. Climb up on it. So that's why dem so big. And when I eat di bloodclaat food, all of dem. Yuh love dem same way, though. Love dem, but mi nuh too. Mi need di Anna Maria. Yuh need di what? Anna Maria, di slim one dem. Di slim one dem. Dem deh yuh haffi cut dem fi tek out baby out a dem. Bumboclaat. Pussy one time, dem have di big line. Mi do buy her, yuh know. But yuh haffi cut dem. Tek out baby out a dem. Di pussy tight up. Nah, mi do buy her. Mi never string with string up, man. Yeah. Mi do buy her. Mi never string. Hey, fat gyal have knee glide. Yuh hear dat? Man seh fat gyal dem have di knee glide, yeah. Nuh feel like a joke ting. A nuh joke ting. A nuh joke ting, a nature. Yuh have flight fi yuh father? No, mi have a opening. Oh, yuh have a opening. Hey, see dem fat gyal, yeah. Cut out baby out. Yuh haffi slit dem. Slit dem, yeah. And di pussy, dem tight, dem a lock up. Too tight. Too tight. Baby cyaan come out. Yuh get a bruise up when yuh fuck dem, yuh know. Blood, yeah. I know how I do dem. Fat gyal dem. Dem tell mi to buy you. That's why I listen. So hold on, di slim ones dem nuh tight so? No. Bumboclaat. Bumboclaat. Dem ones dem nice and Bumboclaat. Hey, yuh see mi slim? Yuh see mi slim, yuh live longer. Yeah. Yuh live longer. Yeah. When yuh too fat, fat up cover yuh heart and water. Remember people dem dead by dat, yuh know? Yeah. Go a gym. Go pump iron. Go shape up di pussy. Go to a gym and turn this fat into muscle. Bredda Balloon soon dead, yuh know. Bredda Balloon deh lift up China now. Bredda Balloon. Rosalie. Bumboclaat, wicked man. Di man seh Rosalie soon dead to pussy. Fat. Fat and water go come and she soon dead. Bumbo. She go dead. Hey, fatness nuh good fi yuh, yuh see, but yuh live longer. Then yuh, I mean, yeah, yeah, yeah. Ah, mi sister, yuh worship dead. I mi tell yuh. Bredda Balloon nah lift up. She nuh do nothing. It's a plant a garden like king, di king do a garden. Come go on something. Get a bicycle, yuh, with a exercise. Yeah, yeah. And yuh fatty dead quick. Send yuh friend, man. Yeah, mi friend is like, she nuh like hear di truth. But big her up. I show mi love yuh. Well, mi a tell yuh, get a bicycle without wheel and go and exercise. Work is exercise. If yuh nuh work, yuh dead quick. Jah know. Jah know dat. If yuh nuh work, yuh go dead. It's exercise. 'Cause yuh go burn out di things dem. Yuh burn out calories dem. 'Cause remember seh mi do bio, mi know. Bio. Bio. How much yuh get inna bio? Man, when mi a go to school, and nobody can beat mi inna mi class. I get all mi 65 and something. What yuh mean? What yuh mean? Bio, and mi do religion too. Go a gym. When yuh go on a gym, go to a gym and eat. Yuh want nasty cocky. Yuh want big up body. Big up body. Hello. See how di wood weh yuh take. See that? That's a video, God, man. Good night, my people. Wi a teach dem something new, yuh see it? Nuff man nuh know seh woman like when man molly. Yuh know why? Dat show yuh masculinity. Dat show seh yuh is a man. Dat show yuh strength, yuh know. Dat a yuh strength. Yuh see mi? Di hair, di hair, dat a yuh strength. Di sweat come outta yuh pores weh di hair grow. Yuh see it? Woman like Yuh see any man, yuh see any man weh shave dem arm, dem a study femininity. Because a woman shave dem arm. Because a woman waan smell dat gentleness. Dem nuh waan di rough scent, but dem glad when di man molly, 'cause dem a seh him strong. Yuh know, woman like dat. Nuff man nuh know dem ting deh, but a real fact. Yo, yuh see mi? Woman like when yuh fresh, sir. Some likkle young youth nuh know dat. Yuh see mi? Dem likkle young youth yah. No. Dem A lady is a woman, a decent woman. A woman is a nice person with children. A whore is a slut or a swine, but ambitious, she tries to do her job nicely and politely. A slut is a something of a woman, but a whore is a definition of another woman. And bits and pieces lead to many great men, and many great men enjoy them. Mi want a drink out it. Stop, stop, stop fight, fight. Stop fight. Stop fight. Stop fight. Let mi stop, stop, stop fight. Mi and mi, yuh know mi, mi and mi ancestor. Mi and mi ancestor. Stop fight, stop fight. Mi and mi ancestor a war. Him seh yuh cyaan get none, I seh yuh cyaan get none. Yuh cyaan get none because mi and ancestor war. Mi and di ancestor, mi and mi and dem a war. Yuh cyaan get none, yuh just cyaan get none. Mi and di ancestor, and dem a war. Cyaan get none, so yuh cyaan get none. None at all, none at all. Yuh cyaan get none, yuh bloodclaat. None yuh cyaan get. Ready? Yeah. Bredda Bah, dead and gone, Bredda Bah. Same man dem call Baba, Bredda Bah. Bredda Bah, Bredda Bah, did know Baba. Auntie Katie dem call Baba. Bredda Bah, Bredda Bah, weh mi name now, dem call mi Buju Nya. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Bredda Bah bring crab and roti for us when we was likkle pickney. Bredda Bah. When him seh cock fat, everybody laugh. Bredda Bah, cock fat. Cock fat, Bredda Bah. Sing seven bell too short, and a walk too tall, Bredda Bah. Right, dem, di easy now. Fucking hell. Hey, mi a 71 year old and mi wining and dining. Mi soon dead. Hey, mi nuh afraid a death, yuh know. Hey, yeah. God seh, "Love mi and everybody wet up yuh bloodclaat and this chat ting." Hey, no, what I do? A mi autobiography mi a sell, yuh know. Jerome. Yuh think seh mi illiterate? Yo! Di whole world, world. Mi nuh get time fi write mi autobiography. So mi a sell it. Mi a go bring mi money fi mi autobiography. Find out. Seh, yeah, wah gwaan now? Mi nuh get time fi write mi autobiography. From di world is I was. I'm still is. Bwoy, heart a go bleed blood. Sniper Jeremy. Stop. play reggae, John. Don't play mi soul. Mi nuh have time fi fiction, illusion, fantasy, and big imagination. Bob Marley seh, get rid of mental slavery and think positive. So when yuh call mi, no, sir, Radix. Boy Radix, Samarkand the monk. No, Jerry. Well, so we can put yuh inna show. Yeah, man. But a Bella a mi manager. So, and mi a chat. Jerry, we can't afford a 2 million then. So yuh have to go talk to Bella fi we. Yuh better talk to Bella. Because yuh want, this not technology. Di man dem weh a back fist too, mi back fist too. Go and back unu fist, youth, seen? Cause it better more than unu go hold on people gyal pickney and rape dem, seen? Back fist, mek nuff a wi nuh go a prison, seen? So, nuh mek body company app come tell unu seh unu fi stop back unu fist, it go unu short a memory. Nothing nuh go so, seen? Back unu fist. Same way, it mek unu nuh hold on people gyal pickney. When unu can buy likkle pum pum, go and back fist same way. Seen? Fi amount a people a follow mi and mi a back fist too. Mi a same thing like unu. Seen? Back fist mek yuh stay out of trouble. Mi know dat. Seen? Dat's why mi a tell unu. Seen? And di gyal dem weh dem man a go a foreign to bumboclaat. Seen? Unu fi run pussy from di man dem weh deh a Jamaica, gi dem bloodclaat bun. Cause dem a go a foreign go fuck pon unu. So when dem go a foreign, unu fi run pussy too. Seen? From di man dem. Unu act like unu perfect. And unu know seh A lie dem a tell, Columbus him a batty man. 1655 dem tek us to England. 1773 old Hutchinson was hanged. 1838 a Maraberi rebellion. 1865 Marcus Banner Saint Anne. 1887 the birth of Norman Washington. 1893 it was a riot pon the land. 1938 we get our freedom. 1944 won the first election. 1951 a hurricane destruction. 1953 the Queen coronation. 1962 we get the liberation. Get it from the Queen, we seh down a England. 1980 a landslide election. Out of a million, mi seh we are one. 12 blacks bordered on Babylon. Jamaica is a country of a little island, surrounded by the beautiful Caribbean with golden sunshine and a food and water. So, mad people. You know what? Dem no more. How mi look? Yuh can't go and worry bout yuh looks. How mi face look? Yuh pretty. Thank you. And yuh teeth dem pretty. Everything bout yuh pretty. Teeth dem dirty? Yuh teeth never dirty yet. How yuh teeth dem fi go dirty and yuh a entertainer? Mi tongue dirty? Yuh tongue fi dirty and yuh a producer and director. Yuh ever present and seh, how mi beard shape? Mi nuh shave this morning yet, yuh know. Bumbo, how mi look? Bumboclaat. But mi need a shave. Mi nah shave, man. But yuh nuh look no way. Oh, alright then, so mi nuh need no shave. Mi can go and unwind. Let mi see how yuh look. No need no shave. Turn around. Need a shave? Need a shave yet, yuh know? No, yuh nuh want no shave. Yuh look, oh, alright, mi nuh shave. Handsome. Fine, wonderful. Yuh want pierce yuh ears? Yuh mad? A pirate pierce dem ears. Yuh see pirate dem? Morgan, a pirate pierce. Yuh want pierce yuh nose? No. Wrong wid yuh, yuh know. Stop chat fuckery to mi now. No, dem seh a bad man pierce dem. No, mi nuh respond to dem. I was some long ago. Nuh mix mi wid dem, yuh know. Nuh mix mi wid dem. Pirate. Mi want put locks inna yuh ear. Mek mi locks up yuh ear. Mad. Or trim yuh. Locks yuh or trim yuh. Hey, yuh know seh yuh a mad gyal. Locks yuh or trim yuh. Trim who? Mi antenna. Big up alien and fallen angel. I am a soul rebel, yuh know. Mi want. I tell yuh topic. Yes, yuh spit inna mi mouth. Mi nuh want no clown out topic, yuh know. Yuh spit inna mi mouth. I don't want clown out topic. Mi nah clown yuh out or nothing. A weh yuh deh pon social media? No, mi nuh deh pon social media. Weh yuh deh pon pink wall? Mi nuh deh pon pink wall. So what is the topic? Well, live a yard. Seh yuh see unu weh seh unu a wife a yard. HIV wi kill man. Yuh see when mi go down a club, some a di time mi nuh trust one, mi put on two. Yuh see when mi deh a yard, mi seh yuh a fi mi bareback, and a dat time ticks bite mi. Lord man, come on, man. Lord man, come on. Nuh bodda think seh a poppy show dis. Yuh see a club, di first thing when mi a go deh, mi well prepare, cause mi know seh 102 man travel di route. 102 man! travel di route. So from yuh going to travel there, put on yuh parachute, and should in case if water hole, yuh have on yuh life jacket, so yuh can float. Weh mean water hole? Weh mean water hole? Like if vagina big? If a inna sky yuh go and yuh haffi have on parachute, if a inna water yuh drop, mek sure yuh have a life jacket, 'cause yuh will sink. Oh, so mi know dem body. Yuh disgusting, yuh know. Mi know, man. That's why mi nuh bloodclaat chat to yuh. Oh, 'cause yuh nuh want mi seh di truth. So mi can tell yuh as it is. Blanco. Oh. So Yuh can't see my woman when mi a fuck and come size up pussy. Pussy. Yuh can't see my girl when mi a fuck and come size up pussy. No time. Mad bwoy. Bwoy, yuh a fool. Yuh look, yuh see mi lose weight, pussy.